E situacion ta cu nos ta hayando oido di minister, nos a papia varios reunionnan cu señor nos minister Dowers, cu ta minister di Husticia, pero tambe a bira actualmente minister di Gezondheidszorg. E ta al tanto, e ta e sa cu e problema ta hopi grandi y sinembargo su mannan tambe ta mara pasobra nos tur sa cu tin bezuiniging. Nos a caba di manda 25 hende cas, e dichonan, pero tambe nos a manda nos hendenan cas. En total nos tin 13 persona cu nos mester manda cas, unda nan ta un par di e managersnan di e centronan y door di esey e centronan no por sigui funciona. Esaki ta algo hopi erg, pasobra e hendenan aki hopi di nan a tuma bijscholing, herscholing y tambe nan ta na Aruba, nan ta funcionando, e centronan ta cuminsa mira luz, pero ta yega un momento cu nos no por verantwoord mas duna e trato aki. Mi ta kere mas nos director ta bisa mas di e problemanan cu tin, cu ta bin erbij, met curatelestelling en dergelijke. Desde ki tempo cuminsa wak e problema ta bin? Ki luna bo a calcula cu tin problema? Of ta ora cu recien? E ta hopi papia caba cu nan a bisa nos cu nos mester bay bezuinig pasobra el a bay un tiki straño si, pasobra nos empleadonan a haya un carta na cas of no a haya un carta, pero nan a haya nan salario a wordo paga dubbel, anto door di esey nan a haya sa cu nan ta wordo kita, cu nan contractonan ta wordo finalisa. E ta asina cu por splica tambe con e ta bay, e ta un stichting, pero e salariering y exploitatiekosten ta cay, bay cay de bou di nos overheid, dus e gobierno ta paga esey, en nos como stichting, nos raad van toezicht is un cu ta manehe, pero e placa ta netamente wordo paga door di gobierno, dus esey ta e forma cu ta traha. Door di momento cu nan bisa no tin placa y nan ta manda nos hende nan cas, manera loke a pasa, nos no tin otro forma cu nos no por verantwoord, nos mester cera. Dus e ora esey ta biniendo na te dia cu nan a manda bisa cu ta 1 augustus ta nan ultimo dia di trabou y 13 hende a wordo manda cas. Cu e consecuencia cu nos ta haya nos tambe cu nan ta bay dilanti huez, cu nan ta bay trece casonan dilanti pasobra un trahador tambe tin su derechonan di trahador. Tabata tin un decision di minister cu ta minister raad a decidi cu ta bay bin un bezuiniging, anto den tur e casa, tur e portefeuillenan a wordo bezuinigd, es decir, no ta solamente nos como verslavingszorg, pero ma tende tambe Casa Cuna, noem maar op, tur a tende cu nan mester nan ta bay bezuinig y cu nan no por sigui paga tur e salarionan. Den e caso di nos, no cu si bo wak pa bo mes, bo ta bisa, e ta casi imposibel pasobra nos ta papia di enfermonan, nos ta papia di hendenan cu ta bay riba caya, cu por trece molester, no solamente pa nan mes famia, pasobra nan ta enfermo, pero tambe pa nos comunidad, pa nos turistanan, pa nos beachnan. Si bo wak un caya grandi, cuanto bunita hopi placa wordo pone aden, sin embargo, bo ta tene hopi biaha cu hende no ke bay den caya, pasobra nan no por cu e adicto riba caya. Dus ke men e ta un problema, nos bisa un problema nacional. E ta full Aruba ta sufri cu esaki y nos cu tin e responsabilidad pa duna e cuido medico aki na nos enfermonan, nos no por sigui dunele. E ta hopi tristo pa nos y nos ke trece conciencia na e pueblo tambe cu tene paciencia, mi ke men si bo ta wak un adicto riba caya, nan tambe ta hende y tambe pensa cu hopi di biaha nan ta nos familianan tambe y cu no ta e problema di gobierno, sino ta un problema di nos tur. Actualmente nos no por sigui duna e mesun trato ni e cuido medico cu un enfermo ta exigi na e momentonan aki na Aruba, un pais moderno, un pais cu ta up to date.